Thank you, Lord, because your presence is in the midst of us. Hemos venido, Señor, para ser alimentados por ti. We have been here to get fed by you. Como el siervo brama. As the deer cries out. Por las corrientes de las aguas. For the currents of the water. Así clama por ti, oh Dios, el alma mía. The same way my soul cries out for you, my Lord. Tenemos hambre de ti. We hunger for you. Tenemos sed de tu presencia. We thirst for your presence. Tenemos necesidad, Señor. We have a need, de una palabra viva. Of a living word. No hemos venido a oír al hombre. We come here to listen to men. Hemos venido a recibir de ti, Señor. We came here to receive from you, Porque Lord. Porque solo tu palabra. Because only your word. Tiene el poder para sanarnos. The power to heal us. Tiene el poder para levantarnos. The power to lift us up. Tiene el poder aún para resucitarnos de los muertos. To resurrect us from the Haz dead. Con nosotros lo que tú quieras. Do as you please with us. Que tu palabra penetre los corazones. May your word go out the deepest of our hearts. Riega nuestro huerto con la lluvia de tu espíritu. And rain our forest with your rain. Y queremos fruto, Señor. We want fruit, Lord. Que te honre. That honors. Que te dé la gloria. And gives you the glory. Bendecimos este tiempo. We bless this time. Tu palabra es bendita. Your word is blessed. Por naturaleza. By nature. Y creemos. And we believe. Que no volverá a ti vacía. That it will not come back void. Sino que cumplirá. But el it will propósito fulfill por el cual es hablada. For what you have spoken. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Alguien puede gritar aleluya. Can someone shout aleluya? Dale el más grande aplauso de alabanza que tienes para el Señor. Give the loudest hand to the Lord that you have with you. Aleluya. Hallelujah. Cristo vive. Christ is alive. Y a su nombre. And to his name. Y a su nombre. And to his name. Con este mismo gozo quiero invitarte que abras la Sagrada Escritura. With the same joy I would like for you to open the Holy Word. En la Epístola a los Romanos. In the Gospel of the Romans. Capítulo 15. In the letter to the Romans, excuse me, chapter 15. Versículo 4. In verse 4. Me siento profundamente contento de estar en medio de ustedes. I feel privileged to be in the midst of you. Son ustedes herederos de una gloria de avivamiento en esta ciudad. Did you inherit a glory in this place? Hace unas semanas atrás estuve aquí entre semana. A couple of weeks ago I was here during the week. Y realmente siento que lo que Dios va a hacer en medio de ustedes and I truly feel what God's going to do in the midst of you es mucho más grande que lo que jamás hemos soñado. It's greater than what you have dreamed about. Los mejores tiempos para la iglesia todavía están a punto de comenzar. The best time for the church are still beginning. Hemos probado ya el fruto de la tierra prometida. We have tasted the fruit of the promised Pero land. Ahora vamos a entrar a derribar gigantes But now en el we're nombre going de Jesús. Inside to knock on the giants in the name of Jesus. Y la gloria de Dios va a ser vista en medio nuestro. And the glory of God will be seen in the midst of us. ¿Alguien puede decir amén a eso? Can someone say amen to that? Romanos 15 versículo 4. Romans 15 verse 4. Dice la Sagrada Escritura porque las cosas que se escribieron antes. The Holy Scripture says because what it was written before. Para nuestra enseñanza se escribieron. They were written for our learning. A fin de que por la paciencia. That through the patience. Y la consolación. And comfort. De las Escrituras. Of the Scriptures. Tengamos esperanza. May we have hope. Alguien dice amén a eso. Can someone say amen to Dile that? A alguien que está a tu lado para nuestra enseñanza se escribieron. Tell someone next to you that it was for our learning, it was said. Puedes tomar tu asiento en la presencia del Señor. You may be seated in the presence of the Lord. No hay razón. There's no reason. Que el cristiano lleno del Espíritu Santo. For the Christian that's full with the Holy Spirit. Lleno de la palabra de Dios. Full with the word of God. Cuando atraviesa por dificultades en su vida, when he goes through difficult times in his life, entre en desánimo, it's for him to go into discouragement, y entre en depresión, and to go into depression, y retroceda, and turn back, hacia los lugares de donde Dios nos sacó, to the place where God took him out. No hay razón, there's no reason, para desmayar, to dismay, no importa qué tan terribles sean las cosas que enfrentemos, it doesn't matter how terrible the things that we no facing. Hay razón para volver a Egipto, there's no reason to go back to no Egypt. Importa qué tan grandes sean los gigantes que enfrentemos. How big are the giants that we're Debemos facing. De recordar que es más grande el que está con nosotros we need to remember the greater he that's que está with en el mundo. Than the one that's in the world.
Porque nosotros tenemos un testimonio maravilloso de gente que ha caminado antes que nosotros, that walked before us, de los cuales el Espíritu Santo tuvo a bien in whom the Holy Spirit had, dejar el testimonio de ellos en la Sagrada Escritura, to leave their testimony, the Holy Word, para nuestra enseñanza, for our learning. Y la Escritura nos cuenta, and the Scripture tells us, de hombres de fe, of men of faith, que tuvieron menos que nosotros, that they had little things than us, y prevalecieron, and they made it, que esperaron más que nosotros, that they hoped for things more than y us, no claudicaron, and they didn't faint, que fueron abandonados más que nosotros, that they were forsaken even more y su than fe us, se mantuvo de pie, and their faith stands confiaron still, en Dios, they're trusting God, y Dios no les dejó, and God did not y leave no les them, abandonó, and God did not forsake them, y el Señor a través de ellos, and the Lord through them, nos ha dado un testimonio, has given us a testimony, de que sí es posible, that it's possible, llegar hasta el final, to make it to the end, sin desmayar, without fainting. Las historias que nos han contado desde nuestra niñez, the stories that we heard from our childhood, de un hombre que construyó un arca, of a man that built an ark, y se salvó él y a toda su familia, and he saved himself and his family, en el día del diluvio, in the day of the flood, aunque nadie creyó a su mensaje, even though no one believed the message, él halló gracia, he found grace, ante los ojos de Dios, in the sight of the Lord, y fue salvado, and he was saved, de un Moisés, a Moses, que aún en medio del palacio de Faraón fue criado, in the midst of the palace of the Pharaoh, he y Dios lo levantó como libertador de su pueblo, and God set him to take out a the una nación de Israel, a nation of Israel, que 40 años en el desierto estuvieron, 40 years in the wilderness, y Dios les sustentó con and, maná, and God sustained them with manna, y les dio de beber de la roca, and he gave them water from the rock, y su calzado y su vestido no se envejecieron, and their clothing and their shoes, y abrieron el Mar Rojo con fe, opened the Red Sea with faith, pasaron el río Jordán con fe, and they walked through Jordan River with faith, y derribaron muros, and they knocked walls, y vencieron, and they overcame, porque creyeron a Dios, because they believed God. Por eso no hay razón, that's why there's no reason, de que nosotros, for us, cuando enfrentamos nuestras pruebas, when we face our trials, claudiquemos, for us to faint. Tenemos una grande nube de testigos, we have a great cloud of testimonies, ellos que caminaron con el Señor, the people that walk with God, nos han enseñado, they have shown us, que dice la Escritura, what the Scripture says, que la palabra de Dios, that the word of God, nos fue dada a nosotros, was given to us, para que nosotros aprendamos a tener paciencia. So we can learn to have patience. La paciencia, patience, es la virtud, it's a virtue, de los que están alcanzando madurez en el Señor. They're reaching matureness in the Lord. La gente, people, inmadura espiritualmente, immature spiritually, no sabe esperar en Dios. They don't know how to wait on the Lord. Los niños, the child, son inquietos por naturaleza. They're impatient by nature. Cuando vas a un viaje largo, when you go on the long trip, y llevas niños contigo en el carro, and you've got kids in the car with you, eso es un tormento. That's a torment. Porque el viaje dura 5 horas, because the trip is 5 hours long, y a los 10 minutos, and 10 minutes into el niño it, ya está preguntando, the kid is asking, ya mero llegamos, are we there yet? Ya mero llegamos. Are we there yet? Tenemos que estar parándonos cada media hora. We need to be stopping every half porque hour. Porque la inmadurez del niño, because the immaturity of the child, no le ayuda a entender, doesn't help him to understand, que hay un proceso de espera, that there's a process of waiting, para que las cosas acontezcan, for things to come to pass. Pero los que están alcanzando madurez now en those, el Señor, they are reaching maturity in the Lord, han aprendido a esperar they en Dios, to wait on the Lord, sin desmayar, without fainting. Cuando otra gente se va, when other people leave, nosotros nos quedamos esperando en el Señor. They're waiting on the Lord. Cuando otra gente niega al Señor, when other people betray the Lord, nosotros levantamos nuestra bandera de fe, we lift up a flag of y faith, seguimos diciendo, and we keep on saying, porque Dios es bueno, because God is good, para siempre, forever, es su misericordia, and his mercy. Aleluya. Aleluya. Bendito sea el nombre del Señor. Blessed is the name of the Lord. Dios es bueno. God is good. Dios es bueno. God is good. Y esperamos en el Señor. And we wait on the Lord. Porque tenemos el testimonio de gente, because we have the testimony of people, que ha esperado más que nosotros. That they waited longer than we have.
El pueblo de Israel esperó 40 años. The people of Israel waited 40 years. Otros esperaron 14 años Others como el apóstol Pablo. Waited 14 years like the apostle Otros Paul. Esperaron 30 años como nuestro Señor Jesucristo. Others waited 30 years like our Lord Savior Jesus Christ. Pero siempre al final, but at the end, Dios les respondió God con grandes cosas. Answered them with great things. Mira que Dios le hizo una promesa a Abraham. Look, God made a promise to Abraham. Y el pueblo de Israel estaba en cautiverio. And the people of Israel were captive. 400 años después, 400 years later, y dice la escritura que en la aflicción de Israel, in the word of God says, in the affliction of Israel, Dios se acordó, God remembered, de la promesa que le había hecho a Abraham, of the promise that he made to Abraham, y entonces liberó a su pueblo, and then he set his people free. Porque tal vez tú no mires la promesa, you may not see the promise cumplida, coming to pass, pero tus hijos la verán, but your children will tus see it, tus nietos la verán, your grandchildren will see y it, y la bendición se extenderá, and the blessing will extend, hasta la tercera, cuarta, into the third and fourth, hasta la séptima generación de aquellos que han creído las promesas del Señor, of those that believe the promises of the Lord. Alguien dice amén. Can someone say amen? Pero paciencia, but patiently, no solamente es la virtud de esperar. But patience is not just the virtue of waiting. Los que esperan en el Señor, those that wait on the Lord, tendrán nuevas fuerzas, will have new strength. La paciencia, patience, también es perseverancia. It also perseveres. Es no claudicar, is not to be doubtful, no retroceder en nuestro caminar, is not to go back in our way, es despertarnos día con día, is to wake up every day, y seguir avanzando hacia adelante, and to keep on going forward, pacientemente, patiently, corriendo la carrera, running the race, que nos ha sido propuesta, that has been handed to us. Si el que te invitó a la iglesia ya no está aquí, if the one that invited you is not here no more, tú sigue caminando hacia adelante, you keep on going forward. Porque el que te llamó no fue el hombre. Because the one that called you wasn't man. El que te llamó es el Señor. The one that called you is the Lord. Sigue corriendo. Keep on pacientemente running. Patiently. Hasta mirar las promesas until you de see Dios the promises cumplidas of God en nuestra vida. Your life. Porque nosotros no somos. Because we're not. De los que retroceden. Those that turn back. No vamos a regresar a Egipto. We're not going to go back to Egypt. No vamos a retroceder. We're not going to go back. Somos gente we're perseverante. People that persevere. Llueve. Rain. Truene. Thunder. O relampague. Or lightning. O caiga una helada como la que cayó acá. Or maybe a cold weather might come like it did here. Vamos a servir a Dios. We're going to serve God. Yo y mi casa. Me and my house. Serviremos a Jehová. We'll serve the Lord. En las buenas. In good times. Y en las malas. And in bad times. En la escasez. In the need. Y en la abundancia. And in the abundance. Vamos a esperar en el Señor. We're going to wait on the Lord. Alguien dice aleluya. Can someone say hallelujah? No solamente nos da paciencia la palabra de Dios. Not only the word gives us just patience, sino que también nos da consolación. But it also comforts us. Ten cuidado. Be careful. ¿En dónde es que derramas tus lágrimas? Where you shed your tears. La gente acude al hombre, people tend to go to men, al ser humano, to human beings, para encontrar en ellos un poco de consolación, to find a little bit of comfort on them. El problema que ese ser humano, see, the problem of that human being, está necesitado de consolación, is needy of y ahora ya no es uno two. Llorando, and it's not only one ahora now. Son dos llorando, now it's two crying, y al rato va a ser toda la cuadra llorando, and then it's going to be all block crying. El cristiano tiene un lugar a donde ir, the Christian has a place to go. Recibir consolación, to receive comfort, y no te sientas poca cosa, and don't feel like you're belittled, cuando lloras, when you cry, cuando sufres, when you suffer. Siéntete bienaventurado, feel blessed, porque bienaventurados los que lloran, are those that ellos weep, recibirán consolación. They will receive comfort. Nosotros tenemos un altar donde derramar nuestras lágrimas, that we can shed our tears. Nosotros tenemos un padre que nos abraza, that embraces que nos us, consuela, that comforts que nos ama, that loves que nos us, cuida, that takes que care seca of nuestras lágrimas, that he dries up all of our tears. Hallelujah! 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 Bendito sea el nombre del Señor. Blessed is the name of the Lord.
Hay gente, there's people que ha sufrido más que tú, that they have suffered more than you have, que ha llorado más que tú, that they have wept more than you, que ha sido abandonada y pasada por soledad más que nosotros, that they have gone through being empty and forsaken, y se han quejado menos, and they have complained less, y no han tenido lástima de ellos mismos, and they have not felt sorry for themselves. No dejes que nadie te tenga lástima. Don't let anyone feel sorry for es you. Es verdad que hemos caminado por el desierto. It's true that we have walked through the wilderness. Pero no me digas pobrecito. But don't tell me, oh, I feel pobrecito sorry for del you. Diablo. Feel sorry for the devil. Porque él no tiene un salvador. Because he has no savior. Aunque yo estoy en el desierto, even though I'm in the wilderness, voy caminando con el gigante de gigantes. With the giant of giants. Aunque ande en valle de sombra, and even though I'm in the valley of the shadow no of death, temeré mal alguno. I will not fear any Jehová evil. Jehová está conmigo. The Lord is with Jehová me. Es mi sombra, the mi Lord mano derecha. And my el right sol hand. No me fatigará de día. The sun will not wear me out. Ni la luna de noche. Or the moon at night. Jehová me guardará the de Lord todo will mal. Keep me in everything. Si vas a llorar, if you're going to cry, si vas a llorar, si vas a clamar, if you're going to cry, you're going to cry out. Hazlo a los pies de Cristo. Do it at the feet of Jesus. Porque solo él, because only he, tiene el poder, has the power, para cambiar tus lágrimas, to change your tears, en risa, into laughter, tu tristeza, your sadness, en gozo, into joy, tu lamento, your weeping, en baile, in dancing, y la noche de luto, and the night of weeping, en una mañana gloriosa. It will turn into a morning that will be glorious. Él es el He is the God of everything. Y no solamente consolación y paciencia. And he will not just comfort you and give you patience. Pero los que tienen el cimiento de la palabra, but the ones that have the foundation of the word, también van a tener esperanza. They're also going to have hope. ¿Qué es esperanza? What is hope? La esperanza, amada iglesia, hope, beloved church, es saber, is to know, es un conocimiento profundo, it's a deep understanding, de que el Dios que te libró ayer, that the God that set you free yesterday, y te dio promesas para mañana, and give you a promise for tomorrow, es el mismo Dios, is the same God, que está contigo hoy, that's with you today, tal vez, maybe, todavía no llegamos a la tierra prometida. We have not made it to the promised land yet. Tal vez todavía estamos esperando el milagro. Maybe we're still waiting for the pero miracle. Nos levantamos con esperanza. But we will arise with porque hope. Sabemos que nuestro Dios because no miente. Que lie. Nuestro Dios es verdadero. God is y true. Ya miré el resultado de mi oración. And the result of my prayer. Ya miré de lejos. Have I seen from far away. La tierra prometida. The promised land. Y sé que el que me llamó. And I know the one that called es fiel. Me. Es faithful. Para guardarme sin caída. To keep me without stumbling. Hasta el día que Cristo venga. Into the day when Christ comes back. ¿Por qué tenemos why do we have paciencia? Why do we have patience? Consolación. And comfort. Y esperanza. And hope. Porque las sagradas escrituras nos muestran quién es Dios. Because the Holy Scripture shows us who's God. Quiénes somos nosotros and en who, él. And who we are in him. Tú quieres conocer a Dios. You want to get to know God? El Dios, the God del universo, of the universe, se nos ha revelado en la bendita palabra has been de Dios. Revealed in the holy word of God. Aquí está la manera de conocerle a él. This is the way to get to know him. Y en la escritura usted va a encontrar, and in the scripture you will find, que los hombres de Dios, that the men of God, tuvieron una visión muy clara de quién es Dios. Had a clear vision who God was. Al menos cuatro hombres de Dios. At least four men of God. Job, Job, Isaías el profeta, Isaiah the prophet, Jeremías el profeta, Jeremiah the prophet, y Pablo el apóstol, and Paul the apostle, tuvieron la visión, they had the vision, que Dios es como un alfarero, that God is like a potter, y nosotros su pueblo, and we his people, somos como barro, are like the clay. El barro no entiende, the clay doesn't understand, lo que el alfarero está haciendo, what the potter is doing. Pero tiene confianza, but he trusts, que el alfarero sabe, that the potter knows, a perfección, to perfection, lo que está haciendo con el barro, what he's doing with the clay. Y como barro, and as clay, muchas veces nosotros pasamos por confusión. Most of the time we go through confusion. Porque en el proceso que Dios nos lleva para formarnos, because in the process that God takes us to form mucha us, gente pierde la esperanza. Many people lose their hope.
pierde la consolación. They lose their comfort. Pierde la paciencia. They lose their patience. Porque no van a la palabra. Because they don't go to the word. A entender los caminos de Dios. To understand the ways of God. Mundo and the world, y el diablo and the devil, van a tratar siempre will always try de darte una visión errónea to de give Dios. You a wrong vision of God. Mira, hermano, cuando uno se encuentra en la aflicción, look, when you find yourself in affliction, brethren, viene tanta confusión al alma. A lot of confusion comes to your soul. Yo pasé por un proceso de cáncer hace 4 años. I went through a process of cancer 4 years ago. Un año y medio. A year and a half. Que duró ese proceso. That this process lasted. Cuando uno está en medio de ese proceso. When you're in the midst of that process. De dolor. Of pain. De enfermedad. Of sickness. El cuerpo débil. The weak body. Había perdido más de 40 libras en 2 semanas. I have lost 40 pounds or more in 2 weeks. Infecciones. Infections. La ambulancia. Recogía constantemente. And the ambulance used to go pick el dolor me up del cáncer es indescriptible. You cannot describe. Quema. It burns. Duele. It hurts. Como si estuvieran encajando un cuchillo. It's like someone stabbing me you. Me revolcaba with a knife. Del dolor. And I used to drag myself in the ground. Pero una the pain. Cosa me mantuvo de pie. But one thing kept me standing. Las promesas de mi Cristo. The promises of my Christ. No morirás. You will not die. Vivirás. You will live. Y contarás you will tell de la gloria del Señor tu of Dios. The glory of your God, the Lord. Y cuando el doctor vino y me dijo, and when the doctor came el cáncer ya ha llegado al hígado. The cancer has reached the liver. Tumores. You have 25 little balls of the cancer in your liver. Y me recomendaron prepararme para lo peor. And their advice was for me to be ready for the worst. Y hacer preparativos. And to prepare myself. En caso de mi muerte. In case of my death. Cuando la ciencia when médica the science, in the medical ya science, no te da esperanza. They don't give you more hope. Cuando el hombre ya no puede darte ayuda más. When man cannot help you anymore. Cuando ya se te han cerrado todas las puertas. When all the doors have been shut. Cuando tu cuerpo ya no tiene fuerza. When your body doesn't have no strength. De avanzar. To keep on going en forward. En medio de todo este caos. In the midst of all this todavía chaos. Todavía nos queda Dios. We still have God left. Todavía nos queda esperanza. We still have hope. Todavía nos quedan las promesas we del Señor. Have the promises of todavía Lord. Nos queda el escudo de la fe. We still have the shield of faith. Y aferrarte and for you to cling on to it a esas promesas de Cristo. Into those promises of Christ. Job, Job tal vez sea el hombre maybe the man que más ha sufrido that might have had to suffer después more de nuestro Señor Jesucristo beside our Lord Jesus en Christ la historia de la humanidad. In the history of en humans. Un solo día lo perdió todo. In one day he lost everything. Se levantó bien en la mañana. He got up well in the morning. Pero al atardecer but in the afternoon no tenía nada. He didn't have nothing. Sus hijos, his children, sus hijas murieron. His daughters, they all died. Sus casas perdió. His homes, he lost. Sus camellos, sus bienes, his todo camellos. Lo perdió. He's good. He lost everything. En un solo día. In one single day. Perdió su salud. He lost his health. No salía un hombre de decirle una mala noticia. And no one would stop telling him bad cuando news. Cuando entraba otro. When another one would come. A darle otra mala noticia. To give him more worse news. Le quedó una sarna. And he had this, su cuerpo lleno de llagas. In his body full of sores. Rapó su cabeza. He shaved his head. Puso ceniza. He put ashes. Se rascaba las heridas. And he scratched his wounds. Con pedazos de barro. With clay. Y por si fuera poco. And just to be little, this, le quedó una esposa. He was left with a wife. Que algunos dicen. That some say. Era de Sinaloa. Aleluya. She was from Sinaloa. Aleluya. Era tremenda la hermana. The sister was terrible. Lo miró en fracaso. She saw him in his failure. Perdido. Lost. Todo. Everything. Su salud. His health. Y viene y le dice. And she comes and says to him. ¿Por qué no maldices a tu Dios y te mueres? Why don't you curse your God and die? Hermano, y tú te quejas. And brother, you complain. Que tu esposa te trata mal. That your wife treats you wrong. Son caricias. She just taking care of you. Comparado a la esposa de Job. Compared to the wife of Job. Y Job le dice a su esposa. And Job tells his wife. Has hablado como una mujer. You have talked like a falling woman. Ignorante. A foolish ignorant. ¿Acaso vamos a servir a Dios solamente cuando nos da bien? Shall we serve God only when he gives us good? Y no también cuando nos da mal. And not when he gives us bad? Y en todo Job no halló despropósito alguno. In everything Job encontró propósito. He found a purpose. De lo que le estaba sucediendo. What was happening to him.
Pero aún así, amada iglesia. But even with all that, beloved church, Job, su alma se estremeció. Job, his soul was llegaron cuatro amigos. Four friends of his arrived. Que con esos amigos, that with those type of friends, como decimos en México, like we say in Mexico, ¿para qué quieres enemigos? Why do you need enemies? Se le quedaron viendo. They just stared at him. 4 días. 4 days. Y cuando hablaron, and when they spoke, mejor no hubieran hablado. They shouldn't have said anything. Porque lo que dijeron en resumen fue, because what they sum up, algo hiciste mal, Job. They said you did something wrong, Job. Un pecado escondido has de tener por ahí. You may have a hidden sin somewhere around there. Porque los males no vienen nada más por venir. Because bad things don't just come because they want to come. Ah, la gente cuando sufre, hermano. Oh, when the people, when you're suffering. Cuando enfermas. When you're sick. Cuando lo pierdes todo. When you lose it all. Luego dicen. People begin to say, Dios lo está castigando. God is punishing him. Algo hizo mal. He must have done something wrong. Pero mira, amado hermano, la mayoría de las pruebas que atravesamos. But look, my beloved, when we go through the trials. No es por tu pecado. It's not because you sin. O porque tus padres pecaron. Or because your parents sin. Sino para que la gloria de Dios. For the glory of God. Se manifiesta en tu vida. Manifested in your life. Ha venido esa prueba. The trial has come. Para que el mundo sepa. So the world may know. Que Dios tiene el poder de salvarte. Has the power to con save poco you. O con mucho. With little, with y de las cenizas Dios te va a levantar. And from the ashes God will lift you up. Testimonio. So you can be a testimony. De la gracia de Dios. Oh, God's grace. Hallelujah. Hallelujah. Hey, rebekendolo robokondere rebekendeye. Y a su nombre. And to his name. Y a su nombre. And to his name. Aún así el alma, and even without the soul, no deja de estremecerse. Will not stop to shiver. El alma de Job, Job's soul, se confundió. Was confused. Él llega a un momento a maldecir el día que nació. He reaches a moment when he curses the day he was born. Y cuando tú lees Job, and when you read Job, tú vas a notar que Job tiene ganas de morir. You're gonna see that Job feels like él dying. Él pensó en el suicidio. He thought about suicide. Y en el capítulo 10 de Job. In the chapter 10 of Job, él expresa lo que su alma siente. He expresses what his soul feels. En el versículo 2, in verse 2, le dice la escritura, diré yo a Dios. He says, I will say to God, no me condenes. Do not condemn me. Hazme entender. Show me por why qué contiendes conmigo. You contend with me. ¿Te parece bien que me oprimas? Does it seem to you to be oppressed? Que deseches la obra de tus manos. That you despise the work of your y hands. Y que favorezcas los designios de los impíos. And you smile on the counsel of the wicked. La primera cosa, the amada first, iglesia, first thing, beloved church, que el alma siente, that the soul feels, y que el diablo quiere, and that the devil wants, que tú sientas, for you to feel, y que la gente muchas veces va a venir a hacerte sentir, and a lot of people will come to make you feel, es que Dios te ha condenado, is that God is condemning you, y que Dios está peleando contra ti, and that God is fighting against you. El diablo siempre lleva condenación, the devil always brings condemnation, y te hace pensar que and estás leads you en to believe. That you're in that situation porque estás pagando algún pecado, algún mal. You're paying for a sin or something you did wrong. Porque te tocó ser castigado por Dios. You were to be punished by y qué God. Terrible es pensar it's so terrible it is que todo el mundo está peleando contigo. That everyone is fighting against you. Tu patrón en el trabajo pelea contigo. Your boss at work is fighting with you. Tus compañeros en el trabajo pelean contigo. Your friends at work they fight tu esposa against pelea you. Contigo. Your wife is fighting tus against you. Tus hijos pelean contigo. Your children are fighting el against you. El perro you. Y el gato pelean contigo. The dog and the cat are fighting against you. Y por si fuera poco. And if it was just not enough. También sientes que Dios está peleando contigo. You feel like God is fighting against you. Qué terrible es. It's terrible. Para el alma, for the soul, sentirse to feel que la presencia de Dios está alejando. That the presence of God is drifting away. Y Job le dice a Dios, and Job tells God, en el versículo 8 de ese mismo capítulo, in verse 8 of the same chapter, tus manos me hicieron, your hands have made me, me formaron, you fashioned me. Y después le pregunta a Dios, and then he asks God, y te vuelves, and you intricate, y me deshaces. And you destroy me? Acuérdate. Remember. De cómo a barro me diste forma. Oh, how you formed me out of clay. Y le vuelve a preguntar, y en polvo me has de volver. And he says to God, and you will turn me back to dust. No me vaciaste como leche. Didn't you pour me out like milk? Y como queso me cuajaste. And like cheese you made me? Lo que Job
está diciendo what Dios. What Job is telling God. No entiendo lo que estás haciendo. I don't understand what you're doing. Me lo diste todo. You gave it to me all. Tenía un buen testimonio ante la gente. I had a good testimony before people. Una buena familia. I had a good family. Buenas finanzas. A good finance. Una buena vida espiritual. A good spiritual life. Tú me diste forma. You formed me. Tú me levantaste. You lifted me up. Tú me diste lo que yo tenía. You gave me what I had. Y ahora de repente. And then suddenly. Me lo quitas todo. You take it all. Te vuelves. You turn. Y me deshaces. And you destroy me. Me vaciaste como leche. You pour me out like milk. Me cuajaste como queso. You crumble me like cheese. Yo no sé. I don't know. ¿Qué queso? What type of cheese? A ti te gusta. You like. Para hacer tus quesadillas. To do your quesadillas. Pero tú has notado que el queso. But haven't you noticed that the cheese toma la forma del envase takes the form of the where it's placed, donde es cuajado, where it is being cruddled. Lo que Job le está diciendo a Dios, what Job is telling yo God, ya tenía una forma, I was already formed, la cual estaba bendecido, in which I was blessed. Pero me deshaces, but you destroy me vacías como you, leche, you pour me out like milk, y me estás metiendo en un molde, and you put me in a mold que nunca pensé estar. That I never thought of being. Me estás dando una forma. You're forming me. Que nunca pensé tener. That I never thought I would have. Me estás llevando a situaciones en las cuales no pensé nunca estar. You're taking me to a situation where I never thought of being. Y quiero decirte, amado hermano. Now I wanted to tell you, beloved brother. Que este caminar de fe. That this walk of faith. Muchas veces. Most of the time. Se va a encontrar. You will find yourself. Usted con esta realidad. With this reality. Lo tienes todo. You have it all. Una buena vida, a good life, un buen trabajo, a good job, una buena familia, a good family, un buen testimonio, a good testimony, y de repente, and then suddenly, algo sucede, something happens, y lo pierdes todo, and you lose it all, y te quedas en ruinas, and you're left in y te ruins, quedas en cenizas, and you're in ashes, y vas a tener que ir con gente que nunca pensaste ir, that you never thought you a lugares que nunca pensaste estar. That you would never be. Y que si nos dieran a escoger, and if they were giving you the choice to choose, nosotros nunca escogeríamos, you would have never chose them, la cama de un hospital, the bed of a hospital, el abandono de un familiar, the forsaken of la traición de un cónyuge, the betrayal of your spouse, el fracaso en las finanzas, the failure in finances. No entendemos por qué Dios lo permite. We don't understand why he permits this, why God permits this. Dando una forma, he's forming you, que no me gusta, that you don't like. Pero cuando viene esa confusión, but when that confusion arrives, debes de tener paciencia, you need to have patience, debes de ir a los pies de Cristo por consolación, to the feet of Christ to be comforted, y debes de tener esperanza, and you need to have hope, que Dios sí sabe lo que está haciendo. That God knows what he's doing. Yo no lo entiendo. I don't understand pero it. Pero confío en él. But I trust in him. Que él sabe. That he knows. La forma. The form. Que quiere darme. That he wants to make me y si into. Dios me llevó al desierto. And if God took me to the wilderness. Tengo la certeza. I have the assurance. Que él no me llevó allá. That he didn't take me there. Para avergonzarme. To put me to shame. Ni para matarme. Or to kill me. Ni para destruirme. Or to destroy me. Sé que él me ama. I know that he loves me. Entonces este desierto tiene otro propósito. So this wilderness has another purpose. Y el desierto nos va a enseñar. And the wilderness will teach que us. Que nosotros no dependemos del hombre. That we don't depend on man. No dependemos de lo material. We don't depend on material. No dependemos things. De nuestra fuerza. We don't depend on our strength. No solo de pan vive el hombre. We will not live a bread sino alone. De toda palabra que word. Sale de la boca de Dios vive el hombre. Of God man will live out of. Y puedo esperar en Dios. People to wait on God. Porque sé que él siempre llega a tiempo. Because he will always arrive in time. Hallelujah. Hallelujah. Bendito sea el nombre del Señor. Blessed is the name of the Lord. God is good. Dios es bueno. God is good. Hay muchas verdades en el libro de Job. There's a lot of truth in the book of Job. Que podemos aprender. That we can learn from. Está lleno. It's filled. De verdades de la soberanía de Dios. Of truth of God's sovereignness. Pero quiero compartirte dos. But I would like to share with you two.
verdades, two truths, que nos van a sostener, that will sustain us, en el tiempo de la prueba, in the time of the trial. En Job 14:14 se expone la pregunta que the question is being asked, está en todo ser humano. That is in every human being. Si el hombre muriere, if man should die, volverá a vivir. Shall he live again? ¿Qué hay detrás de la muerte? What's behind death? ¿Qué hay detrás de los procesos de muerte? What's behind the process of death? Eso estremece al alma. That makes us tremble our soul. La hace desesperarse. It makes us lose our patience. ¿Se acabará esta tormenta? Shall we end this torment? Si caigo, volveré a ser levantado. If I fall, should I be lifted again? Si el hombre muriere, if man should die, volverá a vivir. Shall he live again? Y entonces Job, and then Job, echa mano de su fe, he grabs a hold of his faith, y va a declarar, and he declares, todos los días de mi vida, all of the days of my life, esperaré, I will wait, hasta el último aliento de mi vida, until my last breath of my life, esperaré en el Señor, in the Lord. Y dice, él me llamará, and he says he will call me, y yo le responderé, and I will answer you, porque tendrás afecto, because you will have affection, a la obra de tus manos, to the work of your hands. La primera verdad, the first truth, que te va a sostener, that's going to keep you, es saber que Dios te ama, is to know that God loves you, más allá de tus fracasos, more than your failures, Dios te ama, God loves you, a pesar de tus malas decisiones, and even after your wrong Dios decisions, te ama, God loves you, cuando la gente te ha abandonado, when people have forsaken Dios you, te sigue amando, God still loves you, cuando lo has perdido todo, you have lost it all, y eres todo tú una llaga, and you're just a Dios woman, te sigue amando, God still loves cuando you, cuando otra gente se ha ido, when other people left, él se ha quedado ahí, he stayed porque there, porque él te sigue amando, because he still loves you, él te ama en tu aflicción, he loves you in your affliction. Él te ama en tu desierto. He loves you in your wilderness. Él te ama en tus atardeceres de he fracaso. Loves you in your dusk and your Él failures. Él te ama en tus noches de soledad. He loves you in your empty nights. Él te ama en tu quebranto. He loves you when you have been broken. Él te ama cuando tú piensas que no vales nada. He loves you when you think you're not worth. Y Dios anything. Siempre tiene afecto. And God always has an affection. Tiene amor. He has love. A la obra que está haciendo en ti. To the work as he's building in you. Él no está desesperado. He's not losing his patience. Él está apasionado. He's passionate. De lo que está haciendo en ti. Of what he's doing in Porque you. Porque él sabe. Because he knows. Que después de este proceso. That after this process. Te va a llenar de gloria. He's going to fill you up with glory. Te quitó una forma que tenías. He took a form that te you had. Te quitó la dependencia de lo material. The dependence of material la dependencia things, humana. The dependence of human y te dejó en soledad. And he put you in para happiness. Que sepa el mundo. So the world may que know. El que te sostiene es Jehová de los ejércitos. The Lord of hosts. El que pelea tus batallas. The one that fights your es battles. El Dios de Israel. The Lord que of Israel. Él es mi sanador. That he's your healer. Que él es tu Dios. That he's your God. Y él es el buen pastor. He's the good shepherd. Y el buen pastor. And the good shepherd. Su vida da por las ovejas. He gives his life for sheep. Alguien dice aleluya. Someone says aleluya. No permitas. Don't let. Que ningún dolor. Don't let any pain. Te haga sentir desechado de Dios. Makes you feel like you're rejected from God. Eleva tu visión. Lift up your vision. Más allá de lo terrenal. More than the earthly things. Recuerdo cuando me miré en el espejo. I remember when I saw myself in the mirror. En una después de una sesión de quimioterapia que me habían dado. After chemotherapy that I have gone through. Me estaban dando un trasplante de médula ósea. They were giving me a transplant of medulla ossea. Completamente delgado. Completely thin, sin nada de pelo, with no hair, no cejas, no unas ojeras terribles, and dark under my eyes, un aparato incrustado del lado derecho de mi pecho, and this device that was put in my chest, otro aparato del lado izquierdo que salían dos mangueras, another device that was in my other side that two tubes came out of, otro aparato aquí en el cuello, and another one in my neck, y me miré en el espejo, and I saw myself in the mirror,
Y el diablo me dijo, and the devil told me, mira cómo vas a terminar. Look at the way you're going to end después up. De haber servido a Dios toda tu vida. After you serve God all of your life. Pero el diablo es un mentiroso. But the devil is a liar. En ese momento in that me miré moment, el espejo. I saw myself in the mirror. Y desde el espíritu and from my spirit, salió una fuente de fe. A fountain of faith came y me out. Hablé a mí mismo. And I spoke to myself. Y le dije a Isaías, and I told Isaiah, ese no eres tú. That's not you. Ese es tu cuerpo que está enfermo. That's your body that's sick. Tu cuerpo tiene cáncer. Your body has cancer. Pero tú estás bien. But you're tu well. Alma está vivificada. Your soul is living. Tú estás sentado you're en lugares celestiales. In heavenly places. Y a ti Dios te ama. And God loves you. Desde el vientre de tu madre from te apartó. From the womb of your mother he set you aside. No dejes que el diablo te condene. Don't let the devil condemn you. Ni que la gente venga a darte su lástima. Or people can come and feel sorry for dile you. A la gente. Tell the people. A mí no me pobretes. Don't feel sorry for me. Sí he sufrido. Yes, I suffered. Pero la tribulación me ha producido gloria. But tribulation has produced glory. Sí he llorado. Yes, I have cried. Pero mi Cristo me ha consolado. But my Christ has comforted me. Sí he pasado en el desierto. Yes, I've gone through the wilderness. Pero ahí he conocido a confiar en Dios. I've learned to trust he aprendido in the Lord. De su gracia. To trust he aprendido de su amor. I learned from his love. Esta aflicción presente. This affliction that I'm going no se compara will not compare con la gloria que en nosotros va a manifestarse. That will be manifested in our lives. Levanta tu cabeza. Lift up your head y camina con orgullo. And walk with pride. Los que sufrimos en el Señor, those that suffer in the Lord, Dios va a levantar nuestra cabeza. God will lift up our head. La otra verdad de Job, the other truth in Job, está en el capítulo 23. Is in chapter 23. En el versículo 14. In verse 14. Él pues acabará lo que ha determinado de mí. For he will finish what he's determined about me. Y muchas cosas. And many things. Como estas. Like this. Hay en él. Are in him. El versículo 13 dice. In verse 13 it says. Pero si él determina una cosa. But if he determines one thing. ¿Quién lo hará cambiar? Who can make him change? Su alma deseó. Whatever his soul desires. E hizo. That's what he does. Él pues. So he. Acabará will perform lo que ha determinado what de mí. He has appointed for me. Cuando estás en el proceso, when you're in the process, y se está alargando el tiempo, and time is longer, y has pasado semanas, if you've gone through weeks, y meses, and months, y años esperando, and years waiting, esta verdad te va a sostener. This truth will keep you. Cuando Dios when God se determina algo when en tu he vida, determines to do something in your life, él lo va a acabar. He will finish it. Y no va a ocupar al hombre and he will not use men para hacerlo. To do it. Mira, hermano, él no look, ocupa brother, ni nuestras fuerzas. He doesn't even need our strength. Él espera que Sara, he waited for Sarah, ya esté viejita, viejita, viejita. To be old, old, real old. Con el vientre seco. With her womb dry. Para que quede bien claro. So it can be clear. Que el que da la vida the one no es el hombre. It's not men. El que da la vida the es Dios. The one that gives the life is God. Todo bien proviene de Dios. All good comes from el God. El milagro lo the vas miracle, a recibir you de Dios. Receive it from God. Él va a acabar. He will finish lo que comenzó en ti. What he has appointed for you. No te desesperes. Don't lose your patience. ¿Por qué? Why? ¿Quieres regresar al mundo? Why do you want to go back to el the world? El mundo no tiene nada the para ti. The world has nothing for you. ¿Por qué? Why? ¿Quieres dejar de adorar al Cristo que te llamó? Worshiping the Christ that called you. Adorar en la prueba. Worship him in the trial. Adorar en la espera. Worship him in the wait. Porque Dios va a cumplir God will fulfill lo que te prometió. What he has promised you. Y cuando te mires and when you see yourself incompleto, that you're not completed, fracasado, as a failure, enfermo, sick, en escasez, in need, levanta tus manos, lift up your hands, y di, he puesto en Jehová mi esperanza, I have placed my hope in the Lord,
Mi milagro viene. My miracle is on its way. Y cuando venga mi milagro, and when my miracle arrives, la gente sabrá, people will know, que el Dios en que yo he confiado, the God that I have trusted in, es un Dios real. It's a real God. Él me ama. He loves me. Y él va a acabar lo que comenzó. And he will finish what he started. No es casualidad, amada iglesia. It just doesn't happen to be, beloved church, que that Judas, that Jude, traicionó al Señor, betrayed the Lord, y con el dinero que se le dio, and with the money that he received, por la traición, because of the betrayal, compró un terreno. He bought this land. Y ese terreno, and that land, era un lugar donde it was a place los where alfareros, where the potters, tiraban el desperdicio, will cast the waste, vasijas rotas, broken pottery, pedazos de barro, pieces of clay. Como que si Dios nos estuviera diciendo, like if God was trying to tell us, el precio, the price, que Cristo pagó, that Christ paid, fue para comprar, was to buy, lo que el mundo no quería, what the world did not want, pedazos de barro, pieces of clay, vasijas rotas, broken pottery, vasos que ya nadie quería, vessels that no one wanted, que la gente había despreciado, that people disliked, gente herida, people that were wounded, con el alma herida, with their con el corazón wounded, roto, with their broken hearts, con pies quebrados, with broken feet, con sueños with no cumplidos, that did not come to pass, gente que se acabaron sus fuerzas, people that ran out of strength, y la gente que el mundo no quiso, and the people that the world did not el want. Señor dijo, yo los voy a comprar con mi sangre, the Lord said, I will buy them with my blood, porque aunque sean vasijas rotas, even though they're broken pottery, en las manos del alfarero, in the hand of the potter, serán instrumentos de gloria y de honra para él. And honor for him. Yo los voy a sanar. I will heal them. Yo los voy a salvar. I will save them. Yo los voy a reparar. I will repair Yo les daré una nueva forma. I will give them a new y form. Al final, and at the end, serán vasos que lleven mi gloria. There will be vessels that carry my glory. Te digo a ti, amado hermano, and I'm telling you, brethren, que has sido quebrado, that you have been broken, que has sido herido por la gente, that you have been wounded by people, que has orado y has esperado, that you have prayed and por años, for years, y estás aquí, and you're here, y la gente se burla de tu fe, and people make fun of your y faith, y los doctores han venido a darte un veredicto de muerte, and the doctors have brought y death llevas to you, en tu vida cicatrices, and they have left wounds de abandono, in your life, de soledad, of emptiness, de fracaso, of failure. Dios, God, te ha traído, God has brought you, porque para él eres demasiado importante, because for him you're really important. Él nos va a llamar, he's gonna call us, y nosotros vamos a responder, and we shall answer. Él tendrá afecto a la obra de sus manos, he will have affection for the work of his hands, y no vas a ser avergonzado, and you will not be put to shame. Dios va a volver a levantar tu God's cabeza. Gonna lift up your head once again. Aleluya. Estaba muy triste. I was so sad. Porque ya habían pasado, because muchos meses, a lot of months have gone by, que no había podido ir a la iglesia, that I wasn't able to make it to church, porque because por el tratamiento que me daban, because of the treatment that I was going through, me impedían estar entre gente, it kept me from being on the middle of people, with people. Y cómo se extraña alabar a Dios, and how you can miss who en la congregación, in the congregation, de los redimidos del Señor, or the redeemed of the Lord. Tú estás aquí, hermano, you're here, brethren, y es un privilegio cantar al Señor, and it's a privilege to sing to the Lord. Ustedes son hermosos en Cristo, you're beautiful in the Lord. No tomes a la ligera a la iglesia, don't take local, being in church lightly. Cuando uno no puede estar, when you cannot make el it, alma, your soul, lo anhela, lo desea, it, wants it. Y estaba triste, and I was sad. Me habían venido a visitar unos hermanos, some brothers of mine came me trajeron to visit. Algo de comer, they brought me something to eat, y comencé a vomitar, and I began to throw it all out. Me sentía muy mal, I was feeling so bad, y tenía fiebre, and I had fever, y les pedí que me dejaran solo, and I asked for them to leave me alone. Y esa tarde fue una de las pocas tardes que me quedé solo. And that afternoon was one of the few afternoons that I was left alone.
Y el Señor and the Lord me dijo, said to me, quiero que me cantes. I want you to sing to me. Quiero que me adores. I want you to worship me. Había una guitarra cerca del sofá. There was a guitar next to the sofa. Y yo le dije al Señor, no quiero cantar. And I told the Lord, I don't want to sing. No tengo fuerza. I don't have strength. Me siento muy mal. I feel so bad. Pero el Señor me volvió a insistir. But the Lord insisted once again. Tiernamente. With love. Cántame. Sing to me. Como cuando eras un niño. Like when you used to be a child. Con poca fuerza tomé and with esa little, guitarra and with little strength, I grabbed that guitar. Y el Señor me dio un cántico and the Lord gave me a song que para mí fue profético that it was prophetic for me en todo el proceso que atravesé. In all the process that I went through. Y me recordó el Señor and the Lord reminded me of que nosotros no vamos a quedar postrados, that we're not going to be just laying there, que somos cristianos que tenemos un nuevo pacto, that we're Christians under a new y covenant. Ese pacto incluye el perdón de pecados, and that covenant includes the forgiveness, pero of también sin, la sanidad divina, but also divine healing, por las llagas de Cristo, by the stripes of Jesus, que no nos ha dado Dios un espíritu that God has not given de us a temor of cowards, para andar para vivir en esclavitud. To live in Él nos again ha dado un espíritu de adopción, a spirit that gives por el us cual to clamamos, be adopted, Abba Padre, in which we call Abba Father. Y me recordó el Señor and the Lord reminded me of todos los milagros que él hizo, all the miracles he worked, como tocó al leproso how y le sanó, the leper person, como abrió and los ojos de los ciegos, how he opened the eyes of the blind, como abrió los oídos de los sordos, how he opened the ears of the levantó deaf, a los paralíticos, he lifted up the paralytics, y aún a los muertos and even the deaf, resucitó. He resurrected. Y le dije, Señor, tócame con tu mano. And I said, Lord, touch me. Si tú quieres, puedes sanarme. If you want to heal me, you can heal me. Iglesia. Church. Dios siempre quiere. God always wants. Tú estás aquí porque Él quiere. You're here because He wants you. Él quiere restaurarte. He wants to restore Él you. Él quiere sanarte. He wants to heal you. Él quiere levantarte. He wants to lift you up. Él quiere proveerte. He wants to provide. Él quiere abrir los cielos sobre tu vida. The heavens over your life. Una vez más. Porque Él todavía es because he is still hacedor de milagros. He's still a miracle worker. Y voy a entonar ese cántico. And I'm going to sing this song. Mientras lo canto, while I'm singing this quiero song, pedirte que cierres tus ojos I'm ahí donde estás. Ask you to close your eyes there where you're at. Y que pienses en los procesos que Dios te ha llevado. And to think through all those processes that the Lord has taken you. Y que mires cómo Dios va a terminar lo que Él comenzó. And to see how God's going to finish what He started. Y que estas palabras que vas a escuchar cantadas. And that these words that you're going to be heard saying. Sean también para ti. May be for you as well. Proféticas. May be prophetic. Porque Dios es todavía hacedor de milagros. Because God is still a miracle worker. Alguien dice gloria a Dios. Can someone say glory to God? Sí, Señor, tú eres digno de alabanza. No quedaré postrado, porque tú un nuevo pacto me has dado. Tú serás mi Dios, yo seré tu hijo. En tus promesas siempre he confiado. Puedo clamar, Abba Padre, Abba Padre, vengo a postrarme. A tus pies. Alguien dice amén. No quedaré postrado, porque tú un nuevo pacto me has dado. Tú serás mi Dios, yo seré tu hijo. En tus promesas siempre he confiado. Puedo clamar, Abba Padre, Abba Padre, vengo a postrarme,
a tus pies. Hacedor de milagros, tócame con tu mano, sana mi enfermedad, suple mi necesidad, he venido a beber de tu fuente. Hacedor de milagros, solo tú puedes sanarme. Dame siempre tu verdad, sacíame con tu maná. Yo quiero vivir para siempre contigo. Quiero invitarte que te pongas de pie ahí donde estás. I ask you to stand where you're at. Y quiero invitarte que levantes tus manos al cielo. And lift up your hands to the heavens. Y que mires cómo el divino alfarero está metiendo su mano. And see how the potter's doing his... Él te va a llamar. He's gonna take you. Y vamos a responder. Él tiene afecto a la obra de sus manos. Aleluya. Canta conmigo, hacedor de milagros. Hacedor de milagros. Tócame con tu mano. Tócame con tu mano. Sana mi enfermedad. Sana mi enfermedad. Suple mi necesidad. He venido a beber de tu fuente. He venido a beber de tu fuente. Tus manos al cielo, hacedor de milagros. Hacedor de milagros. Solo tú puedes sanarme. Solo tú puedes sanarme. Dame siempre tu verdad. Dame siempre tu verdad. Sacíame con tu maná. Yo quiero vivir para siempre. Quiero vivir para siempre contigo. Con tus manos al cielo. Ahí Dios está obrando en lo sobrenatural. Ahí está la gloria de Dios. Ahí está la mano de Dios tocándote. Ahí está la mano de Dios sanándote. Recibe a Dios. Recibe a Dios tu milagro. Señor, toca tu pueblo. Sana tu iglesia. Levanta al caído. Fortalece al que está débil. Y danos gloria, Señor. En medio de nuestras cenizas, levántanos en tu gloria. Sí, Señor. Bendito Jesús. Gente, all the people. Dale fuerte ese aplauso al Señor. Let's give a loud hand to the Lord. Toda la gente que all the people that necesita un milagro de parte de Dios. They need some miracle from God. Levante su mano derecha, por favor. Lift up your right hand. No importa lo que sea. It doesn't matter what it is. Ahí donde estás. There where you're at. La nube, the cloud, de la gloria de Dios, of the glory of God, va a descender. Will come down. Hay una unción profética en esta casa. There's a prophetic anointing in this house. Todo lo que el enemigo ha querido hacer para mal, everything that the enemy tried to do for wrong, Dios lo torna para bien en tu vida. God will turn it for good in your life. Y con tu mano derecha al cielo, and with your right hand up in heaven, estás declarando, you're declaring, yo todavía tengo fe. I still have faith. Levanta el escudo de la fe. Lift up the shield of faith. Y dile a la enfermedad, and tell the
the sickness. Mi Dios es más grande que cualquier dolor. My God is greater than Mi any Dios pain. Es más grande que cualquier sentencia My de God muerte. Is greater than any sentence Todavía of death. Creo en Dios. I still believe in God. Todavía me queda fe. I still have faith. Todavía me queda paciencia. I still have patience. Todavía tengo esperanza I still en Él. Have hope in him. Yo no soy de los que retroceden. I'm not like the ones that turn back. Nosotros somos de los que tienen fe We're the ones that have faith para preservación del alma. To keep our soul. Llena esta casa de tu gloria, Señor. Fill this house with your presence, y todo aquel que ha levantado su mano al cielo. And everyone that lifted their hands to heaven. Venimos a ti. We come to you. Porque solo tú tienes palabras de vida eterna. You have words of eternal. Venimos a ti. We come to you. Porque la mano de Jehová no se ha cortado para salvar. Has not stopped to keep blessing. Venimos a tus pies, Jesús. We come to your feet, Jesus. Porque solamente a tus pies. Because only at your feet. Hay esperanza y salvación. There's hope and salvation. Estamos cansados de correr al mundo. We're tired to run into the world. Estamos cansados de tratar. We're trying. En nuestras fuerzas. With our strength. Y nos rendimos a ti, Señor. And we give ourselves to you. Y nos sumergimos hoy en el río. Submerge ourselves in the river. Eso que estás sintiendo. That you're feeling. Es la mano de Dios tocándote. It's the hand of God touching Miro you. Que acá hay una gloria de resurrección. We have a glory of resurrection here. Por muerto. Pero Dios te va a rejuvenecer But como God las águilas. Will make you young like the eagles. Van a salirte. You're gonna garras nuevas. You have new claws. Plumas nuevas. New feathers. Alas nuevas. New wings. Un pico nuevo. A new beak. Y vas a levantar tu vuelo. And you're gonna lift up your flight. Más alto que antes. Higher than before. Más alto que antes. Higher than before. La gloria the glory, postrera de esta casa. The latter glory of this house. La gloria que viene en esta casa. The glory that's about to come to será this house. Mayor que la primera. Will be greater than the first. Y esta palabra es para el siervo de Dios. And this word is for the servant of God. A quien Dios está levantando in which the Lord is lifting up como profeta en esta ciudad, as a prophet in this city, como un apóstol en esta generación, as an apostle for this generation. Has pedido, you have asked, los dones de mi espíritu, the gifts of my spirit, los dones de mi espíritu, the gifts of my spirit, te daré, I will give to you. La señal, the sign, que has heredado la promesa, that you have inherited the promise, estará en tus manos. It's going to be in your hands. Porque va a fluir el aceite de la unción. The oil of the anointing will flow. Y lo que toques, and whatever you touch, será prosperado. Shall prosper. Lo que hagas, whatever you yo do, lo bendeciré. I will bless. Y cuando des el paso hacia adelante, and when you take a step forward, yo voy a abrirte el río Jordán. I will open the river y te Jordan, voy a dar and I will give you la tierra por heredad. The land of inheritance. Y se van a levantar gigantes. Giants will come against you. Tratando trying de hacerte dudar de lo que yo te he dado. Put down what I gave you. Se van a levantar gigantes. Giants will come up. Que amenazarán a mi pueblo. And they will turn to my people. Pero tú vas a hablar con valentía. But you're gonna speak with boldness. Porque tú sabes que yo no te he enviado en tus fuerzas. Because you know I have not sent you in your strength. Sino con mi espíritu, but dice el Señor. With my spirit, says the Lord. Gloria estará sobre ti. And my glory will be on you. En una fe sobrenatural. In a supernatural faith. Y lo que hables en mí. And whatever you speak in me. Será fructífero. Will be fruitful. No tengas temor. Don't be afraid. No tengas temor. Don't be afraid. Porque yo te voy a dar el monte Sion por heredad. I will give you Mount Zion for inheritance. Y me edificarás casa. And you will build houses. Y esta casa. And this house. Será llena de mi gloria, will dice el Señor. With my glory, says the Lord. Aleluya. Aleluya. Haz un estruendo de alabanza al Señor. Haz un estruendo de alabanza. Make some noise of worship and praise. Bendito tu nombre, Jesús. Blessed is your name, Jesus.
Dios es bueno. God is good. Me llamó el doctor. The doctor called me para darme los resultados de to give me the results el examen final or the final exam. Y antes de ese examen, and before that test or the exam, yo le había preguntado a una enfermera en el lugar donde me daban el tratamiento. I have asked one of the nurses where I was being treated. ¿Para qué es esa campanita que está ahí en la entrada? Why is that little bell good for? Y ella interest. Me dijo, cuando alguien vence says, la batalla contra el cáncer, cancer, todos celebramos con él o con ella. We all celebrate with him, y toca la campanita. And we ring the bell. Y yo me le quedé viendo esa campanita. And I stare at that bell, y le dije, un día de estos te voy a venir a tocar en say, el nombre de Jesús. One of these days I'm going to ring you up in the name of Jesus. Aleluya. Y el doctor me dijo ese día, and the doctor told me that day, ya tengo los resultados. I have the results for you already. Y quiero decirle, señor Isaías, and I would like to tell you, Mr. Isaías, que ya no hay nada de actividad en su de cáncer en su cuerpo. That you don't have no cancer in your body. Usted ha quedado completamente curado. You're completely healed. Y recuerdo había dado en su palabra. And I remember the promises the Lord had given to us in his word. Lo que dijo el profeta Isaías. Like the prophet Isaiah said. Ciertamente. Surely. Él llevó nuestras enfermedades. He took all of our infirmities. Sufrió nuestros dolores. He suffered our pain. Nosotros detuvimos por azotado, por herido de Dios y abatido. As wounded and smitten mas by God. Él herido fue por nuestras rebeliones. But he was wounded for our rebellions. Molido por nuestros pecados. And crushed because of our sin. El castigo de nuestra paz fue sobre él. Of our y por su llaga stripes, hemos sido nosotros curados. We have been healed. Ya se iba a salir el doctor. And the doctor was about to leave. Y le dije, doctor. And I told the doctor, doctor. Eso quiere decir que so hoy that, puedo tocar la campanita. So that means that I can ring up that bell today. Y me dijo, puedes tocar la campanita. And he said, you can ring up that bell. Hermanos, yo toqué esa campanita con todas mis fuerzas. I rung that bell with all my strength. Y comprobé que el Cristo de gloria es más grande que el cáncer, más grande que los imposibles, más grande que cualquier dolor y maldición. Él es más grande aún que la misma muerte. Él es la resurrección y la vida. Y el que cree en él, aunque esté muerto, vivirá. He shall live. Señor me permitió escribir un libro. The Lord gave me the permission to write a book. Comparto un poco de mi testimonio and, allí. And I share a little bit about my testimony there. Pero aún más. But even more. Habla de la vida de Cristo. It talks about the life of Christ. Lo que él pasó. Of what he went through. Y cómo él enseñó que si el grano de trigo no cae a la tierra and, y muere and, queda solo. And how he showed that the grain of wheat, if he doesn't fall on the ground and die, pero he just muere. Dead. But if he dies, lleva mucho fruto. He will bear a lot of fruit. Los procesos de muerte no son para aniquilarte. Is not to eliminate. Son para que lleves mucho fruto para el Señor. It's for you to have a lot of fruit for the y Lord. El Señor va a hacer de tu vida fructífera. And the Lord's gonna make your life fruitful. Porque lo que el diablo hace para mal, because what the devil does for Dios wrong, lo torna para God bien. Turns it for good. Aleluya. Llévate Hallelujah. Este libro, hermano. Take this book, brethren. Y llévaselo a alguien que esté pasando por un momento de aflicción. That's going through a moment of affliction. Le va a ser de mucha bendición. It's gonna help him a lot. Y le va a ser de mucha esperanza. And it's gonna be of a lot of hope. Para mí ha sido for me has been un grande honor estar aquí. A great honor to be here. Llévenos en oración. Keep us in your prayers. Y vamos a proseguir hasta la meta. And we're gonna go to porque the goal. Es más grande el que está con nosotros with us que el que está en el mundo. The one in the world. Maranata. Maranatha, Cristo pronto viene por nosotros. Christ will come back soon. Aleluya. Aleluya. Glory to God. ¿Cuántos se gozaron con esa palabra? ¿Cuántos recibieron esa palabra en esta mañana? Dije que ¿cuántos recibieron esa palabra esta mañana?
Qué palabra tan poderosa. What a powerful word. Que se necesita. That we needed it. Es refrescante. It refreshes us. Escuchar. To hear. Y ser acordados. And to be reminded. Al Dios que servimos. Of the God we serve. No hay nada imposible para Dios. Yo me gozo con el testimonio. And I rejoice with that testimony. Me gocé con todo. I rejoice with everything. Pero otro testimonio de poder que muestra el poder del Dios que servimos. Another testimony that shows the power of God that we serve. La gente, people, los doctores, the doctors, aún el enemigo puede poner duda. And even the enemy can, pero para los que estamos parados en Cristo, sabemos Christ, quién es Dios. Sabemos que tenemos we la esperanza y que Él ya pagó por todas nuestras enfermedades. Él ya ganó nuestra batalla. Amén. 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 Bendición, bendecimos la vida del pastor Isaías Fernández. Isaías Fernández. Qué palabra de Dios que Dios nos sigue usando. Extienda su mano sobre su vida en su dirección. Ayúdeme a orar por él. Help me pray for him. Y bendiga su vida, Padre. Father, en el nombre de Jesús. In the name of Jesus, te damos gracias. We thank you por este siervo de Dios. For the servant of God. Gracias. Thank you por esa pasión. For that passion, ese anhelo. For that desire, Señor, de derramar su corazón delante de tu presencia. His heart before your presence, para predicar tu evangelio. To preach your gospel, para llevar tu evangelio. To take your gospel. Señor, hoy te pedimos, Lord, today we ask you, que pongas una cobertura en él. A coverage on him, alrededor de su familia. Que abras puertas a su favor, en su ministerio, en su familia, en su descendencia. Padre, declaramos bendiciones abundantes. Declaramos donde quiera que vaya, vidas serán transformadas, Señor, por lo que estás haciendo en él y la unción que has depositado. Señor, declaramos que lo mejor todavía está por venir. Bendecimos su vida, su entrada, su salida, y declaramos que cada petición, cada cosa, Señor, sus ojos lo mirarán como lo han mirado hasta el día de hoy. Gracias por tu siervo, y lo bendecimos en el nombre de Jesús de Nazaret. Amén. God bless you, Pastor. Dios le bendiga, Pastor. ¿Cuántos fueron bendecidas con esta palabra que trajo el Pastor Isaías? How many were blessed with this word that Pastor Isaías brought? Si usted fue bendecida, yo lo quiero retar. If you were blessed, I would like to challenge you. Y quieres sellar esta palabra. And you want to seal this word. Puedes sellar esta palabra. You can do so. Pero no solamente eso. But not just that. Él tiene material. He has some material. Sus libros. His books. Que tiene su música. He has his music. Va a estar ahí al final. It's going to be over there at the end. Le pedimos apoye. We ask you to help. A su ministerio. Support his ministry. El pastor nos enseñó cómo bendecir a los siervos de Dios. How to bless the servants of God. Amén. Amen. So queremos que se vaya de aquí completamente sin material. So we want him to leave here with yo creo no que lo material. Podemos lograr. Can we do that? Can porque we do ese that? Libro puede ser de bendición that book could be of a blessing a otra persona to another person aparte de la suya. Besides yours. So le pedimos apoye. So acuérdese que you, usted está invirtiendo en el reino out. De Dios. Remember, you're investing in the kingdom of God. Y Dios honra a los que le honran. And God honors those that honor amen. Him. Amen. Amen. So su material va a estar atrás al final y quiero hacer una oración. And I want to say a prayer. Si hay alguien aquí que necesita reconciliarse o entregar su vida con would Dios, like to reconcile or give their life to Christ. Si hay alguien aquí que necesita entregar su vida a Dios, is there anybody here that would like to give their life to Christ? O le gustaría entregar su vida a Dios, or you would like to give your life to the Lord? Quiero que levante su mano. I want you to lift up your hand. Queremos orar por usted. We want to pray for you. Ahí donde está. There where you're at. Alguien. Someone. Quizás estén mirando por la tele. You might be watching through the television.
Nadie. Para los que están en la tele, repitan esto conmigo. Repeat this with me. Say, Father. Diga, Padre. I come before you. Vengo delante de ti. I ask you for forgiveness. Te pido perdón. Forgive me of my sins. Perdóname de mis pecados. Of my trespasses. Por todo lo que he cometido. Father, write my name in the book of life. Padre, escribe mi nombre en el libro de la vida. Father, be the God in my life. Padre, sé el Dios. I be the sé el centro de mi vida. Place people around me, God. Pon gente alrededor de mí, Señor. Sin. Que sean de bendición. Towards my life to build me para up. Para mi vida, para edificarme. In Jesus' name, en el nombre de Father, Jesús. I declare, Padre, yo declaro, right now, every person momento, who made that prayer, todas las personas que oraron esto, Father, I declare, yo declaro, Father, that you're working que tú in their life, en la vida de and ellos, as of today, things will este change. En adelante cambiarán todas in las cosas. Jesus' name, en el nombre de Jesús, we declare, declaramos, the devil has no grip, no hold, no tiene or no say on their life. No tiene nada que decir sobre Father, nuestra vida. Are your children. O sobre nuestros hijos. So we declare. So declaramos, Father God, they walk Padre, in victory. Que caminarán en victoria. Change, transform. Serán transformados, cambiados. With the renewing of mind, God. Y renovarás la mente de ellos, Señor. Thank you for what you've done. Gracias por lo que has hecho. Thank you for the cross. Gracias por la cruz. And that blood that was shed y esa on the cross. Sangre que fue derramada en la cruz. For our iniquity. Por todas nuestras iniquidades. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Amen. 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 Amén. Déselo, se lo va a dar a Dios. If you're going to give it to God, give it to him. Familias siguen trayendo sus primicias, fíjense. Our families are still bringing the first fruits. Sus primicias. Their first fruits. Vamos a orar. Let's pray. Padre, en el nombre de Father, Jesús, in the name of Jesus, damos gracias. We thank you, Señor, por Father, estas primicias, Señor. For this first fruits. Señor, te damos gracias por las vidas we de esta familia. For this life, for this family. Te pido, Señor, que tú bendigas a la familia that you may bless their family abundantemente. Abundantly. Señor, declaramos and we declare, Lord, que cada necesidad every need será contestada y will be provided and will answered. Be, my God, every necessity toda will be answered. Tú lo contestarás. Father, and we declare that nothing, y declaramos que nada, nothing, nada, nothing, nada, they need. Todo lo que ellos necesiten, Father, whatever they need lo will que ellos necesiten, be tú, there, my God, tú lo vas because a poner of their faith that they're taking, God. Por la fe que ellos tienen. In Jesus' name, en el nombre de Jesús, we bless them and ask you for a double y te pedimos that que you los multiply, bendigas, God. In Jesus' name, en el nombre de Jesús. Amen. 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 Hermanos, hermanas, brethren, mis mujeres, las mujeres. Where are the women? Una. Only one. ¿Dónde están las guerreras? Where are the warriors? Las muchachas de 100 años para abajo.